түрің сақтың деп сүрдің кезде бұнда бізді қабымқаға жақын кеп байлығында бақылым шеттерінің өнерлі осы отырған көремін оны қазір көреді ең бірінші орындамын алдында мен спортшы барлығы да жақтайды ең алдым мен спортта өзін өзім мақтап жатырмын мына түрді қақпайдым математик біз сияқты есеп ешкім шашпайды сені қайдан бүгін алды көп әруі Yeah.